Nyob zoo na, ntev lawm noj peb caug tag lawm, nej tom ko peb caug tag lawm tsis tau? Koj lub zoo li nws tsis muaj no mic na, lub mic ua cas ua lawm? Koj lub mic tsis hais lus na, tsis hnov lub mic hais lus na. Tau lawm. Ntawm nej ko nim no peb caug ua cas ua lawm, peb caug tag tsis tau? Tag ntev. Peb caug rov mus teb na. Xyoo no neb puas ua teb? Wb yeej tsis ua teb li es. Nej ntawm koj ua liaj xwb puas yog? Liaj los tsis ua li thiab as. Peb hnub no koj cov khoom koj mus muag tav no es koj toom peb tau li cas lawm? Thaum es peb noj peb caug kiag ntawd no mas ntxub tau 23, 23 xwb tab ib yam kuv txiv cia li npim tais npiav thiab tes. Li 15 daj thiab. Koj tseem tab tom nyiag phas los? Thaum lub 12 hlis ntawd los txog rau thaum nkawd teb no ces koj twb ntxub tau 23 triệu lawm. Qhov ko ib yam cov ua ntej muab ntxub ntxub ces twb tsis hais thiab. Tau mas puas xav puas loj khoảng tầm 40 triệu li ntag. Tej zaum 40 mas tsis tau tab tej zaum 30 ntau mas tau. 3 triệu ntau mas tej zaum tau yom. Tau. Noj peb caug tas no mas kuj tau, ib yam bình thường mas zoo li thaum noj peb caug los rau zaum no mas cov huam đơn ko mas ib đơn no nws kuj tau los 500 600 nce xwb. Tej zaum nws kuj tau li ze ze qhov 10 lab no, tej zaum 10 lab li ko thiab os. Ua koj mas, koj chạy twb koj mas đơn ntau yuav no mas. Ua tau ib ntus no kuv pheej chạy 1 triệu 1 triệu ntau na. Chạy li ko ces thiaj li ra đơn chạy li ko koom siab dua thiab. Tab kuv ho tsis nkag siab qhov no, qhov tias kuv twb tsis nco qab kam txog qhov no tab sis muaj ib tug nws yog koj cov qhua, nws ho hu tuaj rau kuv tias es tus tij laug ntawd tias yog yus mus ntawm qhov lwm tương tác ntawd xwb es lawv tuaj tương tác yus, cov qhua tsis pom yus no ne puas yog? Kuv tias o, kuv twb tsis nco qab mus txij li los ntawd li as, xyov puas yog li ntawd no. Kuv thiaj hu koj ntawd. Qhov koj mas li no, kuv share rau kuv qhia koj. Tias qhov no no mas, tsam no kuv yuav muab kuv chia sẻ màn hình cho yom. Qhia kuv seb ib yam tej ko. Tag kis no tseem muaj ib tug nyob pem nej ko na, nws hu tuaj nrog kuv tham tham, nws hais tias nws xav los chạy quảng cáo no, nws hais ntawd kuv xa koj tus duab rau nws. Nws hais tias ua tus no twb yog tus ua qeej ntawm peb no twb yog sav, yog kuv nyob ze nws no mas kuv yeej mus kiag tom nws no, tseem hais ko. Li lawm tej thaum lawv tsis tau paub kuv, kuv qhov hauj lwm no lawv tsis tshua tau paub xwb. Muaj ib txhia, rau qhov tias kuv tsis chạy ntawm peb lub tỉnh na, nyob ze tỉnh ces kuv tsis tshua chạy ntawm tỉnh no vim tias cov tỉnh no ces lawv kawm tsis tiab xwb ces kuv tsis chạy online ntau. Ces tej thaum muaj ib txhia lawv tsis tau paub. Es nws pom kuv chạy chạy nws hais ko nws tias ua nws lub tsev muag qeej nyob kiag peb no thiab os. Nws hais ko kuv, kuv tias ua nyob ze ces koj khiav mus nws thiaj yooj yim. Thaum nws tsis tau paub xwb. Ntawm no na koj saib ntawm no, kuv chia sẻ, koj tab tom ob hnub kuv twb giải thích qhov no tab sis koj tsis tau nkag siab qhov no yom? Ob hnub ko kuv nyuam qhuav los ces zoo li kuv tsis tshee kuv tsis nco qab. Qhov no na, qhov saum hauv no, thaum koj tạo ib lub quảng cáo no yom, thaum yus qhib lub quảng cáo yus tạo li no yom, ces koj mus txog qhov no yom, thawj thawj qhib ces koj mus ntawm no, ntawm luag tương tác ntawm no na. Qhov ntawm no yog qhov kws ib yam tias yus quảng cáo kom lwm tus pom na, cov no kom lwm tus pom na. Qhov no yog yus kom lwm tus pom na. Qhov no yog yus kom lwm tus like na. Qhov no yog like, qhov no pom na. Qhov no ces qhov no na, qhov no lượt truy cập, qhov no neeg pom thiab neeg like ces koj tsaim ob qhov saum no na, qhov twg los tau. Nhận biết ces like. Qhov no ces lawv tsis sau ntawv rau koj, qhov no ces nws tsis muaj sau ntawv os. Koj tso saum no ces nws tsis muaj sau ntawv na. Koj tso saum no ces koj mus ces nws li no na. Koj tso mức độ nhận biết ces ib yam yus quảng cáo thương hiệu xwb na yom. Ib yam tias koj muaj ib đại biển na, ib yam yus yog ib lub quán ăn yus quảng cáo thương hiệu lossis tias koj xav quảng cáo thương hiệu, muaj ib lub thương hiệu na yom, ces qhov no no ces yus quảng cáo thương hiệu xwb na yom, ví dụ tias quảng cáo thương hiệu na yom. Ces quảng cáo thương hiệu no ces nws mus li no xwb na. Ces qhov no ces lawv tsis muaj qhov sau ntawv rau yus. Ces lawv tsuas saib lawv pom lawv paub li ntawd xwb. Ib yam yus quảng cáo kom lwm tus pom xwb, muaj neeg pom xwb. No ces ib yam kuv xav quảng cáo thương hiệu na, ces nim no kuv quảng cáo thương hiệu tias cây giống thảo quả no yom, peb xav ntawd ces kuv quảng cáo no yom. Ces no ngân sách ces nws kuj bình thường ib yam li ntawd thiab xwb, nws tsis quan trọng thiab, ngân sách ces koj tso npaum twg tso xwb, nws yam tsis hloov thiab. Vị trí ces nyob ntawm no ces nws ib yam nkaus li thiab, tuổi tác ces nws ib yam nkaus li. Cov ces nws koj yeej tso tau quảng cáo tự động thủ công ces cov no ces yog koj quảng cáo ib yam li quảng cáo cửa hàng xwb na. Tiam sis mas koj saib qhov daim i no, koj daim i qhov no na, qhov ntawm no mas nws tsis muaj qhov Messenger na. Koj saib lub no nws tsis muaj cov no, kuv xav tso ntxiv kom tsis muaj. Tiam sis mas yog koj tso los tau, tiam sis mas thường no ces lub no yog koj tsis cài đặt thêm no ces nws tsis muaj na. Ces yog koj qhib los tag ces koj tso tias vị trí quảng cáo khuyên dùng bình thường mas nws yog no, ces tiam sis koj mus ntawm vị trí quảng cáo thủ công no mas nws tsis muaj lub Messenger no na. Koj pom na, koj tsis pom kom lub tsis muaj na yom. Yog tias koj xav kom lub no luag sau ntawv tau thiab no ces koj ib teg no ces nws thiaj li muaj. Uas yog tias koj tsis nias qhov no no ces koj xav kom lwm tus lawv pom xwb no ces yus txhob nias qhov no, yus muab ob lub no ces tua ob lub no xij peem, koj nias tso Facebook tawm xwb los xij peem. Ces koj tsis nias lub Messenger no ces lub no tsis cig ces lawv tsis sau tsis tau ntawv rau yus na. Ces lawv tsis muaj qhov sau ntawv na. Tsis muaj qhov sau ntawv na, ces tom no ces nws kuj ib yam nkaus xwb, qhov no nws tsis txawv loj loj, ces txog qhov no ces nws kuj muaj qhov tias koj tạo video li cas no, koj saib kuv tạo no ces no na. Thaum kuv tạo li no ces nws tạo li no na yom. Nws muaj qhov nws pom no xwb, nws muaj qhov chia sẻ na. Qhov no nws muaj qhov chia sẻ na. Ces qhov no nws muaj qhov chia sẻ xwb, nws tsis muaj qhov Messenger no yom. Piv xam tias tom no na, koj saib yog tias tom no kuv muab lub no tso Messenger no mas nws tawm na. Kuv tso no yom. Thaum kuv tso no mas koj saib tom no mas nws thiaj li tawm. Tom no yog kuv tso no mas lawv sau ntawv, txawm nws tsis tawm lub Messenger rau no tiam sis mas thaum no lawv nias tau qhov sau ntawv tuaj rau yus na, nws muaj qhov sau ntawv na. Yog mas, qhov no ces koj quảng cáo, qhov no ces qhov no lawv tsis sau ntawv rau koj, qhov no ces koj lawv quảng cáo kom lawv paub xwb na yom. Qhov no quảng cáo kom lawv paub xwb na. Qhov no ces lawv paub xwb, lawv paub xwb ces lawv yuav tsis sau ntawv rau yus na. Koj sim mus qhia qhov hauv qab, qhov puas tab koj hais ntawd seb. Qhov twg? Qhov puas tab koj tias mus ob kab saum toj no no na, qhov ntawm qhov lwm kab saum toj ko na. Los yog ib yam li yus, yog yus ho tsis mus chạy quảng cáo, yog yus ho tsis mus saum qhov koj tias qhov thương hiệu ko, yus hu tsav mus qhov lwm tương tác, yus kwv chạy li no lawv tuaj tương tác yus thiab, muaj cov neeg lawv yuav yuav hàng ces lawv yeej pom yus huv ces lawv mam sau ntawv rau yus ib yam li kuv sib ua ntawd xwb puas yog? Yog, yam no ne, mức độ nhận biết này, lượt truy cập này, koj xav mus hloov qhov no ne, hloov qhov no ne, hloov qhov no ces koj đổi na, đổi qhov no, đổi ces nws yeej truy cập bình thường na yom, ces nws, lawv lượt truy cập na. Koj mus qhov no ces lawv yeej tias pom, lawv yeej mus saib bình thường nkaus yam nkaus. Truy cập no mas, lượt truy cập no mas yog tias yog koj quảng cáo lub trang no rau lub trang tod na, yus quảng cáo ib lub rau ib lub na yom, tias muab lub no quảng cáo lwm lub ces nws thiaj li mus tau na. Qhov no chọn trang na, ces koj tsum muab lub trang tso qhov no ces koj thiaj truy cập tau na. Peb yog cov mus khoom xwb ces peb tsis quan trọng qhov no na, peb tsis quan trọng qhov ntawd na. Koj chạy qhov kws mức độ nhận biết es tso kom lwm tus paub yus lub cửa hàng, kom lawv paub tias yus lub cửa hàng li no kom lawv paub xwb na yom. Ces qhov ntawd xwb na, quan trọng yog qhov ntawd xwb. Ces peb yog cov mus khoom ces peb tsis quan trọng chạy qhov ntawd ntau, yog tias koj xav chạy los chạy qhov ntawd kom lwm tus paub yus, yus quảng cáo yus lub cửa hàng ntau ntau xwb, qhov ntawd li ntawd xwb, nws tsis muaj teeb meem. Tab ib yam kuv twb tsis tau taub lo lus no heev thiab tiam sis yog ib yam muab piv, kuv ho tsis mus chạy qhov cửa hàng, yus lub cửa hàng ntawd na, ces yus kwv chạy yus cov video no mus hab puas tau? Tsis tas yus chạy. Koj bán hàng xwb ces ua li ntawd xwb mas, koj bán hàng xwb ces koj tsis quan tâm tej ntawd mas, koj yam tias lawv cov lawv chạy thương hiệu no mas lawv ib yam lawv lub công ty mas lawv thiaj chạy thương hiệu os. Yog los yog cov koj mas lawv muaj ib lub công ty loj loj zoo yam li koj lub quán na, koj qhib qeej ntawd mas koj thiaj li ua li ntawd xwb puas yog? Yog mas, yog peb cov kws peb ua cov ntawd peb xav quảng cáo peb lub công ty tias công ty Hmoob Mông Việt Nam no ces peb xav kom lwm tus paub txog peb lub công ty ntawd lub npe ntawd ces peb thiaj quảng cáo li ntawd na yom. Ho yog hnub no koj thiab kuv peb mus khoom tshuaj mob plab tshuaj mob taub hau ib puas tsav yam xwb ces kuv txiav meem qhov ntawd xwb mas, kom lawv pom lawv yuav kiag xwb, tsis cần biết yus tub sib tso thương hiệu ne. Yog los ib yam qhov no mas yus mus qhov lừa tương tác kom yus muaj cov lừa tương tác ko tuaj tas li, ces yus npais yus qhov video ntawd nws tshwm tas li cov neeg yuav yuav los lawv mus saib pom tas li ces lawv cia li yuav li ntawd xwb, yus tsis tas yuav mus ua ntau ntau yom. Cov no ces koj tsis tso ua thương hiệu ne. Vim tias koj tsis tso ua thương hiệu, yus twb tsis yog tus chủ sản phẩm no na. Yog tsis? Yus tus chủ quán ne na. Ces tsam no koj tsuas yog ua video tương tác, koj tsuas tias nyob zoo kuv muaj cov sản phẩm no na, kuv muag cov sản phẩm no xwb yom. Ib yam tias nim no lawv cov cửa hàng xe máy na, lawv yog cov, yus yog cov kws, yus tsis yog tus chủ lub cov ua cov tsheb no ces yus tsis tas yuav quảng cáo cov ntawd vim tias yus tsis yog chủ na yom. Ces yus tsuas quảng cáo tias kuv muag cov tsheb no, kuv muag yam khoom no xwb, yus tsis quảng cáo tias kuv lub công ty no ua yam no yam no, yus tsis cần biết na yom. Ces yus tsuas giới thiệu cov sản phẩm no, yus giới thiệu sản phẩm xwb, yus tsis tau quảng cáo lub thương hiệu lub npe na. Yog koj mus quảng cáo lub npe no ces chẳng khác gì koj mus quảng cáo rau lawv xwb, yus tsis tau hưởng ne. Yog los txawm koj hais li ko kuv xav ub, yus twb tsis muaj ib lub thương hiệu nyob qhov twg yuav mus quảng cáo, yus tsuas yuav muag nyob online ua dog dig no ces yus yuav cas mus quảng cáo thương hiệu nyob qhov twg na. Koj xav lub thương hiệu riêng rau koj mas, koj muaj cov khoom no, ví dụ tias koj muaj cov khoom yom, koj muaj cov khoom koj tias Nkauj Xis, khaub ncaws Hmoob Nkauj Xis los sis tias ib yam dab tsi ntawd yog koj li os. Ví dụ ntawd yom, koj ua koj li mas koj yuav tsum muaj mẫu mã ne, muaj mẫu thiết kế ne, yus tsum muaj lub cửa hàng los sis tias lub công ty riêng rau yus es zaum no yus quảng cáo kom luag paub yus lub công ty luag thiaj tuaj coob coob no yom. Ib yam nim no peb ua hauj lwm no ces peb ua li ntawd na yom, ces peb thiaj li quảng cáo yus thương hiệu yus yuav ua qhov ntawd ntev na. Ho yog yus ib yam yus yog tib neeg ua lag luam xyoo no cov no zoo muag ces yus muag, lwm xyoo cov tsis zoo muag yus twb muag lwm yam na, ces koj tsis tas yuav mus ua tej ntawd na. Yog los qhov ko kuv siab yog ib yam yus yeej yog ib tug kws tshuaj muab piv kuv muag tshuaj no, kuv yog ib tug kws tshuaj es yus txawj txawj muab tshuaj es tus yus yuav giới thiệu yus lub cửa hàng los sis yus lub tsev hais tias ub kuv nyob qhov no qhov no kuv muab yam tshuaj li no, es kom nws paub yus qhov chaw nyob tej ntawd no mas thiaj yog yom. Qhov no mas yus thiaj ua thương hiệu yog qhov kws yus yog tib neeg ua lag luam li kuv hais, xyoo no yus muag tshuaj lwm xyoo yus twb muag khaub ncaws ntshe lwm xyoo tej yus twb rov qab mus muag lwm yam tej yus pheej no ces koj ua thương hiệu tsis muaj qab hau na. Yog los yog koj mas nkag siab qhov no ces yus kwv chạy li no, ua li koj hais yog tej yus zaj video no yus chạy ntev ntev ces yus ho hloov zaj tshiab yus kwv ua li ntawd mus yom. Koj txeev ua li ntawd, koj txeev ua li ntawd kom koj lub fanpage nws kwv tăng lus tương tác ntau ntau lawv kwv theo dõi koj ces ib yam koj yog ib tug lub fanpage cá nhân xwb mas ces rov qab lawv theo dõi koj coob coob ces thaum twg es koj pom lawv coob coob ces thaum ntawd yus muaj khách coob coob ces yus nyiam quay muag yam dab tsi twg los tau xwb mas, li ntawd xwb mas es yus tsis tas ua thương hiệu na. Thương hiệu no ces yog nhà sản xuất nws ua thương hiệu na. Ví dụ tias hnub no peb sản xuất tau ib ua sản phẩm na yom, tshuaj mob taub hau, Panadol chẳng hạn, ces peb yog nhà thuốc ces peb thiaj tau quảng cáo thương hiệu, peb lub nhà thuốc no thiaj quảng cáo cov khoom ntawd xwb na. Ho yog yus yog cov muag khoom ces yus tsuas paub tias yam khoom no nws zoo li no zoo li no, pab tau yam mob no, leej twg muaj mob ces tuaj noog kuv, kuv muaj muag no xwb, yus tsuas ua yus qhov hauj lwm qhov ntawd xwb na. Yus tsis liên quan yuav mus txog tias yuav mus ua thương hiệu, yus yuav mus muab lub npe ntawd ua loj loj, yuav muab quảng cáo kom lwm tus paub lub npe na, nws tsis tseem ceeb qhov ntawd na. Lawv cov nkag siab thiab los muaj ib tug nws twb nug kuv li ntawd kuv tsis nkag siab, ntshe nws tsis nkag siab thiab ces nws thiaj tias mus qhov lwm tương tác mas lawv liam tương tác yus xwb tsis muaj qhov pom. Ces koj hais li rau nws, Tab mas koj tsis qhia zoo nws tsis nkag siab, kuv cas cas puas yog li no. Kuv tias ua kuv tsis paub, kuv mam nug koj no ces kuv thiaj li nug koj li ntawd. Tương tác no mas luag Nyab Laj luag hais tias tương tác no mas qhov kws koj hais lus tau rau kuv, kuv hais lus tau rau koj na, qhov no thiab tương tác na. Ho yog qhov kws nhận biết thiab truy cập lượt xem, lượt xem no lượt nhận biết no ces yus tsaim kom luag pom thiab luag paub yus xwb no na, qhov no ces tsis muaj qhov sau ntawv na. Luag xav sau ntawv ces luag yuav mus sau ntawv tom yus tus trang peb na, mus qhov ntawm tias like tas mam li gửi tin nhắn na. Koj mas ib txhia lawv tsis paub ntawv mas nws nyuaj nyuaj, yog tsaim ib yam kuv tsaim no ces lawv pom kuv zaj video tawm ces lawv sau kiag ntawv li ko los sis nws muaj qhov tin nhắn ces lawv tes kiag tom ko xwb ntshe nws yooj yim dua yom. Lawv tes kiag qhov no ces nws tawm kiag ces cia sau ntawv qhov ko tuaj ces yus cia teb kiag xwb ces nws yooj yim dua. Muaj lub tin nhắn nyob ntawd ces lawv ib tawm qhov no ces nws tawm cov câu hỏi koj twb đọc du lug rau ntawd, kuv xav yuav khoom, kuv xav yuav khoom tej ntawd nyob ntawd na yom, ces lawv cia tes yog ko tuaj ces nws ya tuaj txog yus na. Koj mas nws yeej tsis nyuaj, ib txhia lawv tsis paub ntawv li ces lawv mus nrhiav tsis tau tej ko, yog cov lawv paub ntawv mas ua li koj qhia ko mas lawv thiaj mus nrhiav tau yus thiab ho yog ua li no mas lawv nrhiav tsis tau yus na, cov tsis paub ntawv ces qhov nyuaj nyuaj thiab. Peb cov Hmoob ces hais tiag tiag no ces peb yuav tsum ua qhov nyuaj nyuaj yim xwb, peb txhob ua qhov nyuaj nyuaj vim tias peb Hmoob tsis ntse li txoj ntse Nyab Laj. Nyab Laj lauj no mas luag tsuas quảng cáo tawm ib tug duab li ntawd xwb mas luag muaj đường link tej tso du lug ko mas koj xav yuav mas koj nkag mus hauv mus đăng ký ne, tự mus đăng ký, tự mus yuav, yus tự mus xaiv yus na, yus nyiam yam twg yus xaiv yam ntawd, yus đặt hàng ib yam li kws yus mus đặt hàng saum Lazada saum tej online na yom. Mas mus đặt li ntawd mas yus nyiam qhov twg đặt yus tự thêm số tài khoản yus tự thanh toán na. Mas peb Hmoob mas koj tso li, yog koj tseem muab ua phức tạp li ntawd mas lawv haj yam tsis paub thiab mas lawv tseem noog koj haj yam ntau mas yus haj yam laj teb. Thiab ua li no mas ntshe yus yuav muag tsis tau khoom, hos tes nej cov nej ho mus kawm los koj mas paub tag ib yam ntawm kuv tus kheej mas yog yus twb muab yus npawb xov tooj, yus twb thaij yus tus fev rau hauv huv ntag kav tej twg lawv tsis paub ntawv, lawv tseem nrhiav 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 tsis tau yus, nias tuaj tom Messenger tom tus trang peb ko mas nias tau tes tas zog tas zog, yus xav tias tej tus no xyov yog lim hiam rau yus los xyov yog nws tsis paub ntawv no, koj mas kaw qhov lus mus mas nws pom tias yus kaw lus mus no mas nws mam hais tias o xav yuav tshuaj tab mas hu tsis tau koj li no mas hais ntawd tuaj. Lawv xav tias tus no hu tau ces lawv txeev hu, ces lawv hu tsis laib ces lawv hu ces lawv cov ua ntshe cov no dag thiab lauj no ces lawv cia tias ua li no thiab na. Peb cov Hmoob no ces yog tias Nyab Laj lauj no mas nim no lawv bán hàng tự động no mas lawv cia li tso li ntawd xwb, koj tự mus tự xaiv tự chọn yus nyiam lub twg yus chọn yam twg yus nyiam yuav tas yus tự cài đặt thanh toán yus thanh toán xwb mas. Nyab Laj no mas lub sij hawm no mas lawv bán hàng tự động no mas lawv tsis tshua tau tư vấn ntau mas lawv nyob mas cov kws cần tư vấn ces tư vấn, cov tsis cần tư vấn nws txawj txawj yuav ces nws mus yuav khoom nws tự mus ua nws đăng ký nws chuyển nws nyiaj na. Ces tos ib hnub no ces lawv tsuas kiểm tra tias cov nyiaj kws los tự động npaum twg npaum twg, cov tư vấn npaum twg lawv los li ntawd na yom. Ho kws lawv twb yuav ib ob zaug quen lawv twb quen lawm na yom, ces lawv cia li los lawv tự chuyển khoản tự đăng ký tự vào phiếu đăng ký. Peb Hmoob mas nws pheej noog no ntau na, noog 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 ua ub no tag noog noog tag ib pliag nws tsis yuav lawm thiab nws tsis muaj nyiaj tej no na yom. Ces kav liam qhov ntawd ces peb kuj tsis pom qab yuav tshab li cas tiam sis mas peb cov Hmoob tab tom txog ntu no ces nyuam qhuav txog ntu es nyuam qhuav bắt đầu xwb na, ces peb Hmoob tsis tau hiện đại no ces peb muab ua qhov yooj yim xwb, peb txhob muab qhov, peb txhob tau maj caum luag lwm haiv neeg vim tias yog peb caum luag no ces peb caum lawv ces peb cov Hmoob nws caum tsis tau cuag na, ces peb txoj kev txawj ntse nws tsis tau caum yeej ces yog peb ua li lawv cov Nyab Laj no ces peb cov Hmoob ho tsis paub lawm thiab ho poob qab tas thiab. Ces twb yog li ntawd ces peb thiaj li tsis áp dụng cov công nghệ ntawd rau hauv. Yog tias koj muab áp dụng cov ntau dhau ces Hmoob nkag ces koj tias kuv xa txoj link no tuaj koj nkag hauv no koj mus saib koj mus đăng ký mus sau npe no li tias mus qhov twg mus thiab nws tseem noog ub noog no noog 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 noog, txoj link twb nyob ntawd, nyob Zalo Facebook nyob ntawd nws twb tsis txawj nkag hauv na, nws tseem pheej noog tias mus qhov twg no rau yus na ces tib thaum ntshe noog meem txog tas. Yog los kav tsij mas yog ib yam yog li no twb tsis no ces nkag siab thiab os yom. Ntawm kheej mas yog tias yuav mus taus luag rau npiab, tshuav tib qho tsis tshua nco qab hais tias yog ib yam mus de tej thông tin ntawd yog mus qhov twg no tsis tshua nco qab qhov ntawd xwb os. Yog ib yam li tej koj qhia qhia tej ib yam yus mus tsaim yus hloov video tej ntawd no mas koj qhia ob zaug no kuv kuj nco qab thiab los. Koj kwv ua li ntawd xwb mas qhov twg koj tsis nco ces koj thaij ua rau kuv los sis kuv mam li los teb koj rau qhov tias ob peb hnub no ces muaj ntsis hauj lwm ntau zog no ces noj peb caug tag nrho ces hauj lwm ntau zog ces ho tsis tshua khoom ces koj kwv ua li ntawd xwb mas koj ua li ntawd ua es ua tau li cas no los maj mam ua, maj mam ua. Tej thaum ib huam sim no koj yuav tsis tau ua laib ces koj yuav maj mam ua, koj ua thaum twg koj ua tau cov koj zoo ces koj maj mam nkag siab zuj zus mus thiaj li ua tau thiab. Tsis ntev hnub puav no ces kuv cập nhật cov phần mềm mới no ces koj tsis muaj máy vi tính, yog koj muaj máy vi tính no ces kuv yuav qhia koj cập nhật ib lub phần mềm, tsis tas peb qhua lawv bình luận ces nws teb nws na, tiam sis mas koj tsis muaj máy tính ces tej thaum pab tsis los koj ces hnub puav seb kuv ho puas cập nhật tau lub phần mềm điện thoại ces kuv mam li qhia koj seb puas los, los ces pab koj cài lub ntawd. Lub ntawd no ces thaum lawv los bình luận xwb ces yus tsis tau mus trả lời tin nhắn na, nws cia li txhais nws mus na. Ib yam li thaum kuv nyuam qhuav pib los koj qhia kuv rau ntawv Hmoob es, ib yam li lawv sau kiag no tuaj es cov ntawv ntawd nws tự động mus puas yog? Cov ko mas nws muaj nws thiab, cov ko mas yog lawv sau ntawv saum fanpage rau yus mas nws thiab nws tự động os, cov ko nws teb nws rau ib kiểu. Ho cov kws lawv nyuam qhuav bình luận tias tư vấn, tư vấn no los sis lawv ib tso tob tes xwb mas nws cia li, yus lub Messenger nws cia li tự động mus nhắn tin rau lawv lawm, tsis tas yus mus nhắn lawm. Yog li ko mas kuv ob hnub no kuv tsis zoo nkauj thiab peb siv siv nyiaj ces cia hnub puav yog kuv npaj tau kuv mam kuv ib lub, yog tias ho npaj tsis tau no ces yog koj cài đặt tau qhov ntawd no ces koj mam qhia kuv los tau mas. Hnub puav kuv mam li muaj sij hawm ces kuv mam li cập nhật tau lub ntawd ces kuv mam li qhia tau. Koj ua lub ntawd ces ib yam li tias lawv los bình luận no ces yus tsis tau teb na, yus tsis tau teb cov bình luận ntawd tias koj los saib tin nhắn los sis tias koj sau ntawv rau kuv, yus tsis tau teb cov ntawd na. Ces thaum lawv los bình luận kiag xwb ces yus lub tin nhắn nws tự động nws cia li ya kiag mus rau ntawm lawv na, lawv nyuam qhuav bình luận xwb ces lawv tsis tas yuav los sau ntawv Messenger li os. Lawv nyuam qhuav ib nyuag bình luận ib nyuag tso taub tes los sis ib nyuag dấu chấm los sis tias ib nyuag tư vấn no xwb ces tương tác teb xwb ces nws cia li tự bay, yus cov tin nhắn nws cia li tự ya mus txog ntawm lawv na, yus tsis tau sau thiab na. Ib yam li Nyab Laj tej yus pom pom tej thaum yus pom lawv qhov tsov qhov duab zoo yus tig tau saib nrho twb tự động mus tin nhắn los puas yog? Yog mas qhov ko ces peb yuav tsum ua qhov ko thiab. Qhov ko ces yus nyuam qhuav ib mus saib hauv, nyuam qhuav ib nyuag tso dấu chấm tias tư vấn no xwb ces lawv twb cia li ya kiag tin nhắn tuaj txog ntua rau yus lub Messenger na, ces qhov ntawd tseem sai dua qhov kws lawv mus gửi tin nhắn. Yog los tej thaum yus pom Nyab Laj lawv tej qhov duab ub yog lawv tso los sis tej ces koj nco zoo no sim muab coj saib pliag no koj tig tau twb mus kiag tau tin nhắn lawm ua ntawd. Ces cov ko yuav dùng dua pem lub phần mềm rau kết nối thiab, peb yuav siv li ko mas thiaj li mus tau zoo thiab. Tiam sis yog yuav siv li ko los no ces muaj ib txhia ces lawv ho tsis yog cov yuav khoom, lawv pheej los ib nyuag tso taub tes thiab ib nyuag tương tác tej no ces nws cia li pheej nhắn tin no ntau ces ua yus ces feeb tsis tau cov qhua twg cov quan tâm li thiab. Yog los.